voilà, je viens d'arriver à Disneyland Paris, je me suis garé au parking Indigo, c'est plus facile pour repartir. Là je vais aller rejoindre Olivier qui m'attend près de l'endroit où on va aller chercher les places pour rentrer dans le parc. Et est-ce que j'ai acheté une veste chez Decathlon à Reims parce que je ne retrouvais plus ma veste légère? Peut-être. Et Candy, t'inquiète pas, je vais pas payer avec le compte commun. La soirée commence, on n'a pas trop vu le show de départ, mais ça a l'air plutôt pas mal. Il y avait Cerise, je sais plus comment, et d'ailleurs on peut voir Spider-Man qui se joint à nous. Il s'est trompé de soirée. Monsieur, la soirée Marvel c'était il y a 5 ans ou plus. Il y a 10 ans, monsieur. Il y a 10 ans. Mais je reste nostalgique. C'est vrai, c'était pas la meilleure celle-là. Vraiment pas la meilleure. Du coup, là on fait un petit tour sur Main Street, on va après essayer d'aller voir le Jungle Book Jive qui a lieu plus tard, vers 22h30. Préparez-vous à vivre un moment inoubliable. Nous vous donnons rendez-vous dans quelques instants sur Main Street et Central Plaza pour Disney Hits on the Street. Venez danser et chanter avec nous lors de cette envolée symphonique où la magie et la joie se rencontrent pour créer une expérience inoubliable. Merci. Ce qui est bien, c'est que les annonces de soirée sont super courtes. Mais du coup, on va faire ça et après on ira voir Jungle Book Jive. En cette nuit enchantée, célébrons ensemble la magie des musiques Disney. Préparez-vous à chanter et à danser au rythme d'une envolée musicale autour des plus belles chansons des grands classiques. Alors, place au but Disney sur Main Street avec Disney Hits on the Street.
viens d'un pays qui connaît la pluie, où le caravane rêve et frémit. Tous les peuples là-bas se mélangent, se côtoient. Oui, c'est étrange, mais c'est charmant. Quand le vent vient de l'est, le soleil est à l'ouest et s'endort dans les sables d'or. C'est l'instant en temps d'attaque. And now it's time for adventure. Join us on our journey to the rhythm of the Jungle Book Jive. J'ai tellement hâte de découvrir ce qui nous attend. Les amis, regardez! C'était l'aventure de la Here I am, over here with my new friends. Quelle énergie d'un coup, quel spectacle! Bienvenue dans la jungle, mes amis. C'est l'endroit idéal pour profiter de la vie. Écoutez-moi bien. Il en faut que faut être l'amour faut être. King of the swingers, oh, jungle VIP. I'm beast to talk and hit to stop. That's what's bothering me.
de sortir de Jungle Book Jive. Waouh, ça remet des émotions. Bon, franchement, c'est la première fois que je le revois, je l'avais pas vu à la soirée passionnelle précédente où il avait refait. C'est vraiment génial. Qu'ils arrêtent le show du Roi Lion et qu'ils nous mettent ça un peu à la place, ce serait génial. Voilà. Donc là, on va se balader un peu, on a plus trop de spectacles à faire, on les a à peu près tous fait au départ. On va se balader un peu, il y a un truc de karaoké, on va essayer d'aller le faire aussi. Et puis on va voir un peu, on va profiter de la soirée. Regardez, Olivier, cet influenceur en manque de Big Thunder Mountain. Il a allumé un cierge. Il est seul. Oh, ça fait Paix pas à le son âme. Il a prié. Il est seul devant les palissades. Il attend. Il espère qu'un jour, ça réouvre. Mais vous voyez- Là, on se balade pas mal dans le parc. Il y a des trucs plutôt sympas à voir. Beaucoup de personnages, beaucoup de décorations un peu partout. Par contre, il y a des files de personnages de malades. Il y a genre 100 minutes pour voir Oswald de Hortensia. Donc c'est un peu compliqué. Là, on va aller faire un petit tour à Discoveryland, voir un peu ce qui se passe là-bas. Normalement, il y a une partie soirée. Il y aurait un karaoké et peut-être quelques personnages un peu plus rares. On a fait la petite partie soirée dansante à Discoveryland et puis un petit Space Mountain. Il y avait longtemps, il était super bien, il était chaud, il était hyper agréable à faire. Vraiment, ça faisait longtemps que j'avais plus fait comme ça aussi agréable. Donc à faire en soirée au final parce qu'il a tourné toute la journée donc il était bien chaud. Là je pense qu'on va se balader un petit peu et puis il y a encore un spectacle je pense qu'on n'a pas fait et surtout se balader, profiter un petit peu du parc, profiter des copains et puis peut-être rentrer un moment pour aller se coucher. Finalement pas mal de personnages dans le parc. Des personnages un peu plus rares comme le Sultan là qu'on vient de voir un petit peu. Il y a Doug aussi qui était là, Doug qu'on avait vu aussi à Disney World. Là on l'a entreaperçu ici parce que malheureusement il partait. Et sinon comme d'habitude le parc magnifique le soir éclairé comme ça. C'est toujours très beau.
magie des nuits d'Orient. Pas pourtant je suis tout près de toi. Quand je chante tu es dans mes bras. Ne m'oublie pas. Et les étoiles chassent des mondes flamboyants. Si t'as appelé la tombe, va dire bravo. Protège le temps dès qu'il le faut. C'est l'heure de recevoir un tel cadeau. Soyez patients, vous saurez tout bientôt. Step into the power. Grow yourself into something new. You are the one you've been waiting for. Your life will show yourself. I'm stuck tonight. I lost another fight. Lost to myself, but I have to start again. I keep falling down. I keep on hitting the ground, but I always get it now to see what's next. Birds don't just fly, they fall down and get up. Nobody learns without getting wrong. Conclusion de la soirée, on est tombé sur du coup le Eat on the Streets un peu par hasard en fait. On avait vu le passage dans Main Street au début et en fait on a vu sur scène et c'était génial. Il y avait Cerise Calixte et je ne sais plus l'autre, j'ai complètement oublié, je vous mettrai les noms en dessous, qui du coup sont des chanteuses qui ont participé à différents films et franchement c'est trop génial. C'était un concert en plein milieu de Main Street quoi, c'était trop bien. Là on part un peu avant la fin de la soirée. Bonsoir. Merci. Là on part un peu avant la fin de la soirée, il est 1h22, ça se termine dans une demi-heure. Mais bon, avec un peu de chance on va éviter la foule, quoique, je suis pas sûr. Et voilà, c'était une finalement très bonne soirée avec les copains, Olivier Wonderland, Nadège était là aussi, Benji, et voilà, tout le monde était là, c'était plutôt sympa. Il y aura un débrief de cette soirée en podcast sur Magic Mouse Paris. Je pense que je peux déjà dire que quelqu'un a bien aimé la soirée. Et ce sera son commentaire. Sinon voilà, la soirée était plutôt sympa. C'était vraiment cool à faire. Il y avait plein de gens sympas. On a vu les All Around Dreams aussi, qui étaient là aussi. Voilà, c'était une très très bonne soirée. Bonne ambiance, plein de trucs chouettes. Voilà. Encore une soirée pas annuelle, plutôt sympa. Et on a eu une petite sensation à un moment où il y avait pas trop de. Il y avait un peu cette sensation où il n'y avait pas trop d'activité. Quand on s'est baladé un peu pour voir les différents personnages. Et puis après on est retombé sur le concert en plein milieu, c'était vraiment génial. Donc voilà, c'était un peu bizarre en fait comme sensation, parce qu'on avait un peu cette impression qu'il n'y avait pas d'activité, alors qu'au final il y avait un plus que la dernière soirée pas mieux qu'on avait faite. Donc voilà. Encore une fois, je vous remercie d'avoir regardé cette vidéo. Je vous propose de vous abonner si ça vous intéresse, d'aller écouter mon podcast Juste du Mythe, d'aller écouter Magic Mouse pour parler de Disneyland Paris, d'aller écouter Marvelicious, le podcast de Benji, si vous voulez entendre du Marvel, et une galaxie pas si lointaine, si vous voulez du Star Wars. Finalement, on couvre tout maintenant avec les podcasts des copains. Et voilà, je vous donne rendez-vous dans une prochaine vidéo qui sera peut-être une vidéo de Peridaisa. Mais je ne sais pas du tout quand elle sortira. Et je vous donne aussi rendez-vous dans Just du Mythe, le podcast. Merci à tous.